Yawg no muab mus lawm, cia li muab tsho looj kiag taub hau no ces cia li muab xwb mus mas ya ntog qees xwb. Koj saib mus ces laim pliag pliag ntawm pob tw xwb tam sim no. Mus ces tsaws ntawd ntua tsaws ntawd ntua yawg xwb. Keej tiag tiag, xu mus nyob kiag ntawm qhov nws ib lub tsag no na. Xu mus hnab yam na. Ces hnab ya rau, pov lub hnab ya rau ntawd koj. Tab sis koj tsis khwb lub no ces koj dhia puas tau os. Thaum twg koj cia nws heev tuaj ces koj npog nkaus no. Raws koj taub hau, nws tso taub hau ces nws. Plev tiag tiag. Koj taub hau no. Koj taub hau. Kuv twb tsis ua nws ncav koj. Ua cas ib no. Cas koj tus nyob nram koj, koj tsuas cas nyob. Sab. Xa kuv pob pliaj. Lawv kiv ib nyuag hnab nram no lawm. Zib ntab, lawv kiag los txog ze ze no lawm, hnab tom koj thiab soj. Zib ntau mus no los as. Ntxim qab tas tas. Zib mas ntxim qab tiag tiag. Tab sis thaum nws caum yus mas txaus ntshai tas thiab. Pom tshiab tiag tiag. Ntau cua ntxiag, tshav ntuj ci ntuas. Hnub puag saum no 3 moos 4 moos tsuas lawm. Koj noj kiag ntag. Thaib teg, ntxim qab tiag tiag. Ua yog, qhov ncauj si laws xwb no. No haib tiag tiag lawm yog no. Hu ua noj mus ces yog no ces noj thiab ib hlo lawm. Nej saib me, noj tig los pem no voj, noj feej hlo rau nrad. Yog no los hwj txwv tuaj ntau thiab mas noj mas haib tiag tiag. No Ntxoov Yias na.